hiam? Tuuno si tawh na kisawm zo hiam? Tuuno a sihpha tawh nangmah in na kisawm siang zo maw? Na puansilh vuk bangin na na ngah zo hiam? Tuuno si tawh na kisawm zo hiam? Mopipa hong pai ciang na puan siang dingin tuuno si tawh na kisawm ding hiam? Hong bawl innpi nuam a lut theihna dingin tuuno si tawh na kisawm ding hiam? Tuuno a sihpha tawh nangmah in na kisawm siang zo maw? Na puansilh vuk bangin na na ngah zo hiam? Tuuno si tawh na kisawm zo hiam? Mawhna khialhna a bang na puansilh pai-in tuuno si tawh na kisawm ding hiam? A siang lo na lungsung siktui luangsakin tuuno si tawh na kisawm ding hiam? Tuuno a sihpha tawh nangmah in na kisawm siang zo maw? Na puansilh vuk bangin na na ngah zo hiam? Tuuno si tawh na kisawm zo hiam? A thei teng khukdin thuanna nei ni. Vekpi in ah thungetna nei khawm ciat ni. Vantungah omin itna tawh lusia lo a hong ciang hong kem kong biak kong biak uh Pa Pasian, it huai lo, it tak lo na tate nong it a, ka ngah ding ka san ding uh kilawm lo thupha tampite nong piak banah, tuni-in nangma biakbuk sungah na tanote, nangma maipha zong ding, nangma min phat ding, nangma hoihnate kikumkhawm ding nong kaihtuah lungdam ung. Kong paipih uh lungkhamna, sinkhamna, vangik khempeuh lungnop tawldamna tawh laihsak in, taksa damna, kha damna, lungnopna, suahtaknate, mawhmainate ngahsak ta in. Pa Pasian, tuni-in kong biakpiakna khempeuh a namtui a santham cing suaksak in. Kote tawh kibangin kihel thei lo, kihel zo lo unau sanggamte, kote tawh kibangin a Sabbath thupha tawldamnate, mawhmainate hong piaksak in. Tuni-in Pa Pasian, kote tawh kibangin ah mithak ka sanggamte uh thum nong puak manin ah ka lung uh a dam hi. Pa Kap ahi zongin, sanggam Pa Kham ahi zong, Lun ahi zong, Topa, o Malaysia gamah Topa nong puaknate nangma thupha lianpi le innkuanpih u le nau sanggamte ading thupha lianpi ahi dingin, nam a masuan khempeuh makaihsak in, manthei hentheite, miglo damiate, accident theihnate tawh kipelhsak inla, o nangma kepna tawh suakta takin sungtum pusuak in, o nasem in ah sumnu sumpate lamin ah innkuanpihte muan le suah le na gama na pawlpi na lianpi a sem thei dingin nangman masuan khempeuh nangma maipha na ngahsak inla thupha hong piaksak ta in. Pa Pasian, tuni-in kote tawh kibangin ah biakna hong tung zo lo, biakna hong pia thei lo Topa, unau sanggam dam lote adingin thu kong ngetsak uh hi. Nu Cing Khan Lun, Pa Zam Do Pau, Pa Lian Pau le Nu Cingte nupa, Nau Huai Boih, Nau Thangpi, Nau Langpu, Nau Mawite a kipan, o, Zama Ngaihpi ahi zongin, Pa Pasian, Pa CK Mang ahi zongin, veng tuamtuam ah dam lo ngap lo u le nau sanggam pawlpi mite zong, leitung bup tuama dam lo ngap lo u le nau sanggam pawlpi mi khempeuh na vanglian khut tawh na vehsak ta in. Amaute natna kibang het lo hi mah ta leh na vangliatna kicing ahih manin, aw Pa Pasian, amau thuak natnate tu mahmah in noptuam in, a sawt lo dam siangthonate ngaihna lungdam ko, na min phat thei dingin taksa damna le kha damna thupha hong piaksak ta in. Mat le hen thuak ahi ka sanggamte un thu kong ngetsak uh hi. A min a kong lawh theite sungah Lucas i pianna nu le pate ahi zongin, Tang Muan Muan, Nu Nuam No, Nu Muan Cing, Tang Khup Sian Muang, Tang Thang Sian Khai a kipan a min a kong lawh theih loh, kong lawh khak loh mat le hen thuak u le nau sanggamte, a manlang suahtakna lampi hongsak in. Thukhen mangte, Sydney-te, thuneite lungsim ah na sem inla, itna, hehpihna, lainatna, deihsakna teng nei in ah, a manlang in ah cidam tak hong suakta innkuanpihte tawh maitang kim un lungdam ko, phat thei dingin amaute nangma thupha tawh hong tuamsak ta in. Aw Pa Pasian, bek tham lo in ah naupai nupite ading zong thu kong ngetsak uh hi. A min a kong lawh theih uh Nu Ngaite, Nu Huai Tawng, Nu Lun San, Nu Ngai Boih, Nu Nu Lulun, Nu Huai Lek, Nu Zam, Nu Kim Kim, Nu a kipan a min a kong lawh khak loh naupai nupite hong thupha hong piaksak in, cidampih ngiat in. Aw MC painate zong siavuan siamahte maipha na ngahsak inla, suahni suahun a tun dong bangmah kikemkhial, kidonkhial, kikhuai ci bang om lo in ah, suahni suahun a tun tak ciangin zong ki-at kikheite kul het lo in ah, olno takin nau suah ngeina bang suak zo in damna hatna teng piaksak inla, amaute hih nupite sawm naunote zong pumcing melcing khutkim khekim cidam takin hong suak ngiat in thupha hong piaksak ta in. Aw Pa Pasian, bek tham lo in ah hih ka belhna uh gam uh Malaysia gam ading thu ngetsak ung. Hih Malaysia gam thupha ngah gam hisak ta in. A uk kumpite, thunei ulian makai khempeuh thupha hong piaksak in. Ki-itna, kilemna, kipumkhatna, citna, siamna teng piaksak inla, amaute in gamdang mite le ko gam beel mite hong it hong hehpih in, suakta takin na hong semsak in, sangteng kahsak in ah, nangmah hong biasak in ah, nangma thupha ka sanna gam uh ahi dingin a uk kumpi ulian thunei khempeuh thupha hong piaksak semsem ta in. Bek tham lo in ah cina luna teng hong donsak, hong bawlsak kumpi zato tuamtuamte le NGO zato tuamtuam nasem siavuan siamahte hong thupha hong piaksak in. Amaute in ah ko gamdang mite, gambeel mite ta bang nau bang mah in ah hong kem, hong khoi, hong don in ah, bangmah bawlkhialh om lo in ah, amaute tung pan dam lo khempeuh damna ka ngahna uh, nangma thupha lianpi ka ngah nadingun zato a om siavuan siamah khempeuh thupha hong piaksak in. Bek tham lo Topa, kote bel le muan suan le mah, muan le suan mah hi. UN Zoom-a ulian officer khempeuh ahi zong, kamphente ahi zongin le kipawlna Zoom tuamtuam nasem sia siamahte hong sathau neihsak thupha hong piaksak in. Aw ki-itna, kilemna, itna, deihsakna, thukhualna teng piaksak inla, amaute in ko mipite nautangte, aw ta bang nau bang bang hong vanin, amaute hangin ah damlote in damna ngah in, malen thuakte in suahtakna ngah in, nasep nei lote in nasep mu in, aw maban kikhakte ma kihong in ah, aw Pa Pasian, UN ngah nai lote in UN ngah in ah, nangma thupha lianpi ka san nading ka makai khempeuh thupha hong piaksak ta in. Aw Pa Pasian, bek tham lo in ka gam uh Kawlgam ading thu kong ngen uh hi. Makai hoih, kumpi hoih hong pia mengmeng ta in. Mipite a it, a khual, a hehpih makai teng pia mengmeng ta in. Bek tham lo in Topa, ka Zogam mahmah hong cidamsak kik in. Kawlpi tungsiah, Kawlpi kimah, Pidawta kimah, Tedim, Tonzangah, aw Khamtung bupah Topa ka gam uh, aw Pa Pasian, gal gimnam in ah kikapin kido in, inn le lote kihal hi. Himahleh nangman ka Zogam uh cidamsak kik ta in. Aw galtai mi khempeuh tawldamna hong piaksak, a nek a dawn ding, siling ten ding teng vaihawmsak inla, inn le lote kihal nawn loin, Pa Pasian, suakta takin inn phual a ka om theih nadingun ka Zogam hong cidamsak inla, aw a makai thunei tuamtuamte, thautawi kipawlna makai tuamtuamte na Kha Siangtho in na thuhilhsak in, na hopihsak in. Gamsung mite suakta takin ah khualzin gamvakin, sangte kah in, biakinn zuan in, biakna teng pian a ka om theih nading uh Topa, nangman ka Zogam zingvai hong hawmsak ta in. Aw Pa Pasian, a diakin hih Malaysia gam sung pawlpi mite, a neu a lian cidamna ludamna khansauna thupha hong pia ngiat in. Nasep nei lo zong tampi tak om, tuate nasep hoih nasep pha hong piaksak in. Nasep neisate hong thamante hong kikhem cih bawl kim tak manman in sang lungdam ko tawntung na tate in thupha hong piaksak in. Zuan ngah nai lo zong tampi tak ka om hi, tuate zuan ngah mengmeng thei ding lampi hong sak in la, office-te na hopihsak in la, zuante ngaihna suakta takin na sem nangmah hong bia in a om theihna dingun, O Pa Pasian, nangmah maipha ngahsak ta in la, zuan ngahsate zong a falte tangthute hong lemhonsak thupha hong piaksak, mazatna teng pia ciat ta in. Sabbath off lunggulh mahmah na pia ngah zo nai lo tampi om ung, tuate ngah mengmeng thei ding boss-te maipha, lawm le gualte maipha le nasep hoih zaw nasep pha zaw teng piaksak in la, Sabbath ngahsate hong tatsa lo ngah nading nangman thupha hong piaksak semsem lai ta in. Pa Pasian, pawlpi mimal kim ka omna inn phualvuak ka nasepna un vantung mite hong kemsak in la, operasi-te tawh hong kipelhsak in. Hawhna ciahna lam block-te, miglo damiate, accident-te hong kipelhsak ta in la, kal khat hi kal khat, kha khat hi kha khat, kum khat hi kum khat nangmah kepna suahtakna gualzawhnate ngai lungdam ko semsem tate hong hisak in. O Pa Pasian, bek tham lo in ah, kha 9 kha tak ciang youth camp zong neih ding gel ung, hong thukimpih in. Hong pai ding ka siate uh sathau nilhsak in, a kisam lamsapte hong siksak in, awvai khempeuh nangman hong panpih in la, hong nawngkaisak thei khuahun siate sihna man a patauh dipkuatna, muh theih gal muhmawh gal bawlsiatna kipelhsak in la, nangmah vangliatna hong musak in la, a diakdiak in ah, a kihel mimal kim adingin phattuamna lianpi ahi dingin nangman, hih youth camp ah Topa mangpang in la vaihawm ngiat ta in. Lungdam ei Pa Pasian, tuni-in ka zak ding thute late sathau nilhsak in la, kote adingin nangmah hopihna aw hisak in la, nangmah tawh kilemsa, tawldamsa, mawhmaisa, suaktasa in ah nangmah thupha tawh i lam zuan kim dingin ah tuni kong biakpiakna khempeuh nong makaih in thupha nong piak nang le kong et kong thumnate uh kote deihna bang hi zaw lo, nangmah deihna bang piang zaw hen ci-in ah ka Topa Jesu min bek suangin na khut siangtho ki-apin thungen uh, hehpih in vangin Pa Pasian aw. Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai in la, hong pian lungnopna. Amen. Thukik ni. Eite ngai tangin ah mite khukdin thungetna le a huam thungetna ang neihsak ahi siapa Pastor Thum Mung tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah i hunte sumpi hanthotna lam tawh zomto ni in ah, sumpi hanthotna ang neihsak dingin ah Pa Lam, khit ciangin ah, sumpi donna ang neihsak ding Sia Thang Khek le Pa Cin hi ding a, sumpi don sungin ah Topa min phatna ang neihsak dingin ah, Pa Kim Neu, amau teng a kizomin ah sam pai ni. Happy Sabbath. Tuni hi takah neihsa lam tawh kisai thu ngen khuan ngen hun ngah ka hih manin ah, hun hong pia siate ahi zongin ah, upate ahi zongin ah, lungdam mahmah ing ci a masa in ko nuam, lungdam ko nuam masa ing. Tuni neihsa lam tawh kisai ci kong telkhial Lai Siangtho in ahih leh, Korin nihna a lian 9 a neu 7 sung ah kimu thei a, tua sung sim masa phot ding hi. Pasian in piaknopna lungsim tawh a pia mite bek deih ahih manin kuamah peuh in na lungsim sung uh ah na ngaihsutna zah ciat uh na pia unla, pia nuam lo pipi le sawlzawh thu bek tawh na pia kei un ci. Hih sungah Lai Siangtho sungah, Korin sungah kimu khe thei. Piaknopna lungsim sumpi khiat ciangin ah piakna khat limlim ahi zong, piakkhiatna khat limlim ahi zongin ah Pasian in a deih bang kammal hi, bang lungsim hi ding hiam cih hih sungah i et kik tak ciangin ah i lungsim sungah mi na khat i piak ahi zongin ah i piak sumpite ahi zongin i lungsim taktak tawh, i lungsim man, i lungsim taktak tawh piakkhiatna deih hi cih pen hong kilang mahmah hi. Hih sungah nuai a tawm ensuk lai leng, a tang tuate a ensuk lai le hangin ah, piaknop lohna lungsim mi sawlzawh thu i ci diam? Ahih kei leh sawma khat i piakte khawng ngaihsun kik le hang i nu i pa piakna hang tungtawn i nu i pa i piakna dungzui a, Seventh Day i hihna dungzui i upnate, i piaknopna, hih pen Topa hong piak thupha ahih manin ah piak kik ding hi cih lungsim thei lo a, ahih kei leh i nu le pa i piak mana tua dungzui a i piak ahi kha hiam? Thupha i ngah lohna in zong tua ei kha tam cih khat zong lunghimawhna khat om hi. Hih sungah i et kik tak ciangin ah piakkhiatna i cih limlim ahih leh i lungsim gentehna itsikna ei mihingte tung mahmah zong om thei hi. I ngah sumpi Pasian in thupha hong piak hi napi-in midangte ngen nai kei ni, a kei mahmah in zong ki-en leng sum i ngah tak ciangin, sum i thalawh tak ciang ahi zongin ah tawmno sawma khat pen gentehna 1000 ahih leh 100 piak ding pen baih mahmah lel hi. Ahi hangin ah tampi tak sumbawlte bangin a gen uh ciang bang ci hiam cih leh i zak kiukiuna ei bel a bawl ngei hi lo hi a. Ahi zongin ah hihte i ngaihsut tak ciangin ah amau i genna tungtawnin i muh tak ciangin tam deuhdeuh sawma khat i piak ding a tam ciang itsikna lungsim kinei thei hi. Hih bang itsik pipi ah i piak tak ciangin i sum in pen Pasian, hih tung, hih sungah Pasian i a kammal in bang hiam cih leh tua itsik pipi ah i piak pen Topa'n na deih vet lo hi dingin ka mawh hi. I piak tak ciangin hih Pasian thupha hong piak ahih manin ama hong nget kik pen sawma khat bek hi a, kizo taka i piakna in hih i lungsim sung siangtho phot hi leh, i piakna siangtho phot hi leh hong lut kik ding thupha pen hong lut thei pan dingin kei bang ka um zaw hi. Mi kim ciat Topa'n hih i kammal, Pasian kammal a telsiam dingin hong thupha hong pia ciat ta hen ci kei un tua zai ding lungdam. Hello. Pa Cin om vat lo hia? Lenin a nung tu. Happy Sabbath. Mi kim tungah Sabbath. Pa Cin om vat kia lele, Pa Daniel Mung. Om mai le, om mai, om mai. Sorry. Hong dawn un, tui kang ngei lo keimah hi. A dawn mite dangtak thei nawn lo. Nunna tui a luangsak tawntung Topa, tang bang i damna ding hong luang hi. Dangtakte aw hong zuan un, kum tawn hinna tuikhuk hong zuan un. Kuapeuh a dawn mite Topa aw, kei dawn thei ding tui om lo, vangam tui kei lam hong zawl in aw. Dangtak a ka om nawn lo ding thei ing, nangma hong piaksa tui dawn thei leng. Dangtakte aw hong zuan un, kum tawn hinna tuikhuk hong zuan un. Khua peuh ah dawn mite tung hinna mong nei lo amau a ding. Ka kha in dangtak tawntungin om a, na thupha gua bang hong buak in aw. Nunna tui tawh hong vak tawntung lecin, gilkial dangtakna om nawn lo ding. Dangtakte aw hong zuan un, kum tawn hinna tuikhuk hong zuan un. Khua peuh ah dawn mite tung hinna mong nei lo amau a ding. Dangtakte aw hong zuan un, kum tawn hinna tuikhuk hong zuan un. Khua peuh ah dawn mite tung hinna mong nei lo amau a ding. Hinna mong nei lo amau a ding. Din lamin Topa min phatna nei kik ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mi honpin zong, phat un Pa, Ta le Kha Siangtho. Thu ngen ni. Itna vangliatna tawh hong cingkem kong biak Topa. Topa nangman nong hehpihna hangin tuni Topa na Sabbath ni siangthote Topa hi takah na biakinn siangtho sungah Topa na thu um mite nong kaikhawm a nong kikhopsak theih mana cidam ludamnate nong pia kikhawm thei ka hih manun Topa na tungah lungdam kong ko masa uh hi. Topa kong kikhop tak uh ciangin Topa hi takah kong paipih uh ahi. Nangma tung pana nong piak thuphate ka sante uh Topa hi takah nang a dingin khenkhiatna hi takah sum tawmno na mai-ah kong ap uh hi. Topa hi sumpite sungah sawma khatte om kha dinga, sawmnga nihte zong om kha dinga, anpalte ahi zongin lawmbawmte a kipanin Topa sawm Nangmah in hih sumpite Topa nangmah in hong cing hong kepsak ta in, a kizat a kizeknate Topa nangmah deihna bek a kizek sumpite hong hisak in, na bek tham loin Topa a kemte tung mahmah ah zong Topa nangmah in hong cing kepsak in, lunggulh giat in Honpa Jesu min suang thu kong ngen in Topa Jesu in aw. Amen. Tuni sumpi hanthotna hi ta leh mate, sumpi donna hong neihsak ahi zongin ah, sumpi don ka, sumpi don sungin ah Topa min phatna hong neihsak ahi Pa Kim Neu zong i biak Pasian in thupha teng piaksak ta hen. Sumpi hong khia mimal kim khat ciat zong mailam ah mate, tampipi a pia zo ding le sepna bawlnate ah mapai daupai lawhcinna a ngah dingin ah biak Pasian in ah thupha teng piasuk ta hen. Tu-in ah Topa kammal tawh mate, kha an vakna hong nei ding i siapa i Lai Siangtho ding mate mun simna hong nei ning in ah, tua khit ciangin ah, pawlpi choir khangnote na hong sa ding hi. Koi ah kimu thei hiam cih leh Galati a lian 6 a neu 7. Galati a lian 6 a neu 7. Pasian a kikhem zo dingin ngaihsun kha kei un. Mi khempeuh in ama vawh nam khaici mah ngah kik ding hi. I zak Pasian kammal tungtawnin ah mimal kim khat tan ciat ding i biak Pasian in ah thupha teng piasuk ta hen. Tu-in ah khangnote tung panin ah, pawlpi choir a ngai ni. Happy Sabbath. Happy Sabbath. I dam kim tek hia? Pasian thu dangtak taka biakinn ah hong zuan, Pasian tawntung nuntakna tuuno Jesu kiangah mate tawldamnate a ngah thei kim ciat dingin i biak Pasian mimal kim khat ciat thupha teng pia ta hen. Na maitangte uh ka et ciang ithuai thei mahmah uh te mate. Hih bangin ah hun hoih hun pha hong pia, cidam ludamna hong pia i biak Pasian tungah lungdam ko hang. I biak Pasian in thupha teng pia in, cina luna tampi tak om hang a, cina lunate zong phawk hang. Tua kawmkal panin ei a damsun teng biakinn tung zo ciang dingin thupha teng piaknate hangin ah lungdam mahmah hi hang. I leitung nuntakna pen, hih leitung mawhna leitungah i nuntak pen baih lo mate. Lungkham sinkhamna, sihna, natna tawh kidim kei mai. Buaina tawh kidim cip mai. Tangthu khat gen pak le hang. Nidang tuma tu kum 16 lai khawng ai dia. 2008 kim lai khawng a. Ka thu khat uh gen pak ni maw. 2008 khawng a. Hih kham tung lamah bang om hiam cih leh, pakbal cin Zo kuam lakte a maw. Aibal a ci zom, pakbal a ci zom, tuate pen Zo laka po in a tuate a kung bang dawng thiuhtheuh zizen in a taw ah bang ahi a, a tak om ai ve, lei sung a maw. Tuate va to in a, tuate khawm in a zuak zel kai ve ua. Tuate tungtawn pan khawng a sum kingah thei ahih ciang a sang kah loh ni Sunday ni khat a 2008 June kha guah a zuk ciang a tuate po ahih ciang a June kha sungah Sunday ni khat tua pakbalte zong ding a va pai kai ve vua. Ka khua uh pen Anlang hi in a, Anlang khuakhung tengah singkap ka cihna uh mun nuam mahmah khat om dihdih ai ve. Tua kim teng a kimvel kei hi in a, sun 11 kim pawl tengah tua ka kawi paipai uh leh tua singkap va tuaksuk kai ve vua. Tua singkap pen mual nuam didiai mun khat hi in a, tua mual tungah pen singkungte sang lua khol lo, mual tungah huih in zong nak mu te cia singkungte sang lua lo in a, niam in ka in a, a hiang khawng zam didiai ai ve. A tua mun singkung tua dan khat na om in a, tua mun ah pen luai khat na kivawh ceuceu se ve. Tua luai pen bang hun a kivawh a koi ci cih zong ko tam tel lo. Tua leh ka paisuk phangphang uh leh, den a, hiah Pasian min hong phat Pa Kim Neu te pawl tawh ko a paikhawm kai ve vua. Pai in a ka paisuk uh leh Pa Kim Neu in tua luai va mu mawk, hong mu masa pen. A 2009, tuma kum 16 lai ciang a zong kinaupang lai pian ci ni mate. Kum 16 a pha nai lo kua teng ci leng hon khat in khut lam kha in teh. In tua hun lai zong kinaupang lai pian teng leh U Kim Neu in a, Pa Kim Neu in a, a muh ciang a vilsa va tai. Tai in a, a luai ah a taw bang koih sitsit zizen in a, hong koih sitsit zizen in hong kivei petmah. Vilsa nuam ei ci-a hong awng euau kei ve. Tua lai hun lai-ah pen tua Sia Do Khup in ngaih ang lai nihna ahi tam. Khui khat hong tho, video khui khat hong tho in a, tua video khui sungah pen bang Cingno le Thangnote a tua bang cia khaugui tawh nuam ei cia kivei auau uh hi ven maw. A tua huzapna zong pa kha ve. A tuate zong eng kawm hi lo dia, nuam ei cia deihtak hong kivei vauvau kei ve. Tua le ko zong tuang nuam lua hi ta, koi kei zong tuangsak, kei zong tuangsak ci va tuh kei, bang khatvei tung pana na khawl hithiat ci a zang mahmah ding ut hi ta. A tawh a thungip bang suahkhia man lo a tai vingveng a a va bawh lian ahih ciang a, tua le a taw ah a khau bang koih hong tawh kikkik zizen, ding deldel zizen, a sang thei penpen ding a, deihtak a vilsa nuam ei ci-a awng euau kawm a hong kivei le a luai khau hong hi ci pai viu a sak laitak lian le bang ci. Phaksa luai khau kitat mawk, kitah ciang a, A nuai-a a num pataksa tutphah suk. A tong um guh tawh a num tatkhang. Lawmpa nuam ei ci-a awng euau kim lai nuam hong sa nawn het lo. Na ei ci hong lilia luak gei. A ko la a gei-a nuihsan cih taka ka nuih uh za kei a bang cia tua dan khawng om cianga nuih khawng za nuam thei sese lai ve maw. A ko la nuih cih taka nuih lawmpa pen nuih zo dek lo maw. Kah nuih kei bang khata men dia lua kei inah ko lam hong nga inah na ei hong ci ta maw kai ve. Ka cihnopna bang hiam cih leh tu mahmah a nuam ei i cih hun khat pen i cih hang den mah ciang na ei a kici thei ding leitungah nungta hi hang ei guai. Tu mahmah a ka cidam ei a ci khat zong pen den ciang phone bang tawh kiho. Nupite bang mitkha bawl pak ni ei, phone bang tawh kiho. Inn lamte bang tawh, "Hello, na dam uh hiam aw?" "Ei, dam mah ung ei." Ko zong, no e bang ci, ko zong dam buang ung ei, tu laitak Pasian hehpihna tawh bang ci kawmkawm zizen a, an buk lam khawng a pai in meh bang va huan kawm teng leh bang lo khat hih khial khan a meh khawng in buak in phei khawng bang ci dei a, pawlmang cih dan khawng e. Tu mahmah a dam ung ei a ci kim lai zong den mah cianga bang ci ding cih kithei lo leitung nuntakna a nungta leitungah tua bang a pian theihna leitungah a nungta ei teng hih banginah sih theihna, man theihna, lauhuaina kawmkal tampi kawmkal paninah biakinn hong tung zosak i biak Pasian in minthanna, vangliatna, ukzawhnate nei tawntung ta hen. I biak Pasian hoih i sa hia guai? Hoih mah mate. Nungak no tangval note leh i biak Pasian hoih i sa hia? I Topa hoih mate, a tawntungah Topa hoih sa ing ei. No zong hoih sa nute. Tua leh i Topa hoihna i phat dia? Topa hoih hi a tawntungin i ci ziahziah dia? Ci khawm ni mate. Ke nunglamte zong thangsa nunla i biak Pasian hoihna hih lai munah ka tunna pen ka biak Pasian hoihna hi. Cidam ludamna ka ngahna pen ka biak Pasian hoihna hi. Na khempeuh ci ziau ni, ka biak Pasian hoihna hanginah hih lai munah huih dik thei hing a tom peninah ngaihsun kominah Topa hoihna phatkhawm dinginah hong zawn nuam ing ei. Topa hoih hi a tawntungin cinah, lungsim takpi tawh deihtakinah khutte lamto ziahziah na maw? Suak taktakinah i Topa Pasian hoihna eite phat phattak cing mahmah, eite phatna zah sanga a lianzaw thama a hoihzaw i biak Pasian phat ding i hih maninah lungsim takpi tawh Pasian hoihna Topa hoih hi a tawntungin cinah phatkhawm ziahziah ni. Ready ta hia guai? Ready ta hang mate. Kipan ni leh khat nih thum kong cih ciah Topa hoih hi a tawntungin cinah khutte lamto inah deihtakinah aw neih zah tawh zahzah tawh awng ziahziah inah thum vei cih khit cianah Pasian hoihna i khut bet awgingte tawh Pasian hoihna phatkhawm ziahziah lai ni cinah hong zawn nuam ing ei leh kipan ni leh khat, nih, thum. Amen. Lungdam ei le guai, i Topa hoih takpi hi. Hih lai munah kei bang pen ka hoihna tawh, ka siamna, ka kicinna tawh, ka hihna tawh hih lai munah ding ding hi leng ding kha het lo ding hi. Himah taleh i biak Pasian hoihnate hang manah hih lai munah hong ding thei ing a, hong ding thei ka hih manah i biak Pasian tungah masa inah lungdamnate ko nuam masa ing. Tua khit cianginah hun a nektang hong pia Sia Mangpu tungah zong lungdam mahmah ing. I pawlpi pen Pasian hun ah tawh kipawlcing hi. Hun pen seh ding hi lehang, ban pai ding hi leh, ama hun pen tu zawh kha bangzah hiam khat ciang tung kik pan ding hi. Kha tampi tak ciangah a ngah a hun pen nek ngaih taka hong khiat hang, na hanginah lungdam diakdiak ing. Ahi zonginah hih lai munah kong din tak cianginah note hih lai munah tu phingpheng note adingah ken bangmah gen theihna, bangmah gensiamna nei lo. Ka theihna in zong cin lo, ka hihna mahmah in zong cin lo. Kisuang mahmah ing. Ahi zongin Pasian min tawh hong ding ing. Hih lai mun paninah kong genkhiat kammalte khat le nihte a hoih, a hoih kei phial zonginah lak theih ding mal khat mal nih a omte khak leh tuate pen a la ding pen no hih lai muna a tu phingpheng no teng hi uh teh mate. Nung nipi a i lesson sin mah banga hih lai mun pana kong gen thute pen a tuk nading leitang pen note i ngaihsutna sungte ah kinga hi. Hih lai mun pan kong gen thute kician kicing het lo ahih hang a tukna leitang hoih leh gah hoih ong gah ding a, ong po ding a, zung thuk khan gah hoih ong gah ding hi. Tua ahih manin ah a tukna leitang a hoih nadingin ah na lungsim kongkhakte na na hong unla, Kha Siangtho huhnate na na sam unla, leitang hoih ahih theih nadingin ah Kha Siangtho huhna tawh na na kipuah unla, kei mahmah zong gensiamna bangmah nei lo ka hih manin ah Kha Siangtho in hih i hun teng makaih nadingin ah ki-apna khat nei nuam hi hang. Ki-apna khat nei masa ni. Topa, kicing kei mahmah ing ei, ahi zongin ka gen kammalte nangman sathau hong nilhsak inla, a za a ngaite i bilte ah lutin a lungsimte vua tengin a nuntaknate uh lamman a lak thei dingin na Kha Siangtho in ka genkhiat kammalte sathau nong nilhsak ngiat ding lunggulhin Topa Jesu Khazih min suan kong ngen hi, Topa Pasian. Ke guai, tuni-in ah i Lai Siangtho bulphuh pen a thei lai kua teng? Tangval note, nungak note le a thei lai kua teng? Galati a lian 6 a neu bangzah? 7. Galati a lian 6 a neu 7. Pasian a kikhem zo dingin ngaihsun kha kei un. Mi khempeuh in a vawh khaici ngah, gah ngah kik ding, i sepna thaman at kik ding cih a tomin gen pak leng. Cih hong hi in ah thulu khat na tat gemgam pong in ah ka thulu ding pen mawhna thaman le kisikna man cih khat na na koih gemgam pong ing ei. Kong gen thu hong gengen leng ka thulu le ka Lai Siangtho kam bangcia bulphuh tawh zong hong kituak ding hiam zong thei khang in mate, na na ngaihtuah, na khuituah saksak unla. Tua ahih leh i Lai Siangtho le i thulu hih ci et pak lehang, i gen noppi pen a tua sungah a thupi pen khat in bang hiam cih leh mawhna hong hi gemgam in ci guai. Mawhna. Tua hi leh mawhna i cih bang ahi tam? Mawhna bang hiam hong kici leh bangci danin i dawng tam? Pasian thuman lohna mawhna i ci ziau dia mate. Pasian thukham zuih lohna mawhna, ahih kei leh Lai Siangtho deihna banga gamtat lohna in mawhna. Tua ahih leh tua mawhna in bangteng susia thei, bangteng thaman pia thei? Roma a lian 6 a neu 23na bang na ci, mawhna thaman in sihna hi ci. I mawhna hanga sihna kithuak. Tua sihna a tun ma-in en kik pak leuleu ni a guai. Mawhna in bangteng tuaksak? Pasian tawh hong kikhensak, hong kigamlasak mate, i mawhna in. I lungsim gitlohna, i mawhna, i khialhnate in Pasian tawh hong kigamlasak. Tua bek tham lo, i innkuan sung, i nupa kikal nangawn hong kigamlasak thei ei guai. I u i nau sung hong kitawngsak thei ei. I pawlpi sung zong hong tok nai, hong tok nawngkai mang thei ei mawhna in. Tua bek tham lo, i lungdamna, i lungnop nading tampi takte hong lakkhiatsak ei. Mawhna pen kihuai, siathuai mahmah mate. Ahi zongin ah leitung, mawhna leitung a teng i hih manin ah mawhna tawh kipelh ding pen haksa mahmah mawk hi ei guai. Mawhna tawh i kipelh zawh nading pen haksa mahmah. Ahi hang mawhna tawh kipelh zo lo hi mah ta lehang, kisik kik a Pasian kiang a zuante Pasian in na sang veve hi. Johan masa a lian 1 a neu 9na bang na ci? Ahi zongin Pasian kiangah i mawhnate va pulak lehang, amah citakin thuman ahih manin i mawhnate hong maisak in, na ci a ve, i mawhnate hong maisak in. Kisikin va pulak ding. Tua hileh i biak Pasian in i mawhnate hong maisak ding hi, na na ci hi. Tua khat veivei ciangin ah leitungah i nuntak sung maw, mawhna pen kibawl kha thei zel. Mawhna tawh kipelh nading hamsa mahmah. Tua mawhna in pen den a i cih dana Pasian tawh hong kigamlasak. Khat veivei ciang ei le ei i kicing i sak lohna, i mawh i khialhna hangin ah biakinn pai ding bang kipai, i pai thadah hi ei. Biakinn tung mah leng Pasian in ka mawhna hong maisak ding hiam? Ahih kei leh i mawh khit ciang kisik, tua khit ciang mawh kha kik zel. Tua bang dinmun ah a om kha zong i om kha ni. Tua bang ciangin ah khat veivei ciangin ah a la kei mawh kisik kik ci napi in mawh kha teitei. Pasian in tua bang lungsim deih ding hiam? Hong mai zong maisak ken nawn kenteh cih nangawn ah i lungsim i ngaihsut hun zong om thei hi ei. Ahi hang Paunak a lian 24 a neu 16na bang na ci, ka midik in sagih vei dong a puk hang tho kik thei, na na ci hi. Cihnopna, sagih vei dong a cihna in ah midik, ka midik ci lai ve, mi pawngman khat hi lo lai maw, ka midik. Pasian midikte nangawn pen puk thei lua hi. Ahi hang tho kik veve mate, tho kik veve. Pasian in ka midik in puk khat thei mah ding hi, ahi hangin ah tho kik veve ding hi, na na ci hi. Ei teng lakah zong mawhna khialhna tawh kidim a, lunggim singim a, bangci dih a, lungsuahtakna ngah zo lo a mate, mawhna i hencip mi zong om kha thei ding hi hang. Tua bang mi i om khak ahih leh Pasian kiangah thumin, kisik kik a thumin ah Pasian kiang zuan kik ni. Pasian in hong maisak ding hi. Dena i Lai Siangtho sim John a lian 1 a neu 9na ah i mawhnate va pulak lehang, kisik kikin va pulak lehang i mawhnate hong maisak ding hi, na na ci hi. Khat veivei ciang dena i cih dana i mawhnate, i mawhna pen kisik kik mah hang ei. I gamtat khialhna khial kisa mah hang ei. Ahi hang Pasian kiangah kisik kikin va thum kik kei lehang maw, mawhmaina kingah tuan lo zel hi a guai. Gentehna khat gen pak lehang, Judah siaka zoh piau puau bang pen gen pak lehang, i Topa Jesu hong lehhek kai ve. Judah siaka zoh piau puau in i Topa Jesu hong lehhek. Kamsangnu in bang na ci hiam cih leh, Judah siaka zoh in pen i Topa Jesu a it lo hi lo, a ngai lo hi lo, zong a muang lo zong hi peuhmah lo. Muang mahmah, it mahmah, ngai mahmah. Ahi hang sum deih cihtaka deih mi khat hi ci ve, Judah siaka zoh piau puau pen. Sum deih cihtaka deih ahih manin ah i Topa Jesu bang pen kimawlna hong zang vial lai ve. Game khatah hong zang vial lai ve. Bangci banga hong zang hiam cih leh, ama ngaihsutna pen ka Topa hih ka zuih Topa Jesu pen vanglian mahmah, zong thahat, na khempeuh bawl thei, misi thosak thei, cina damsak thei, na khempeuh hih thei hi. Tua ahih manin ken va pai in ah, va zuak in ah hi leng dangka 30 ngah ding, ka ip sungah guang ding. Tua khit ciang siampi ulianten le Roma galkapten Topa Jesu hong man ding. Hong mat tak ciang bangci, ama i muanna muang lua liang ahih manin ah hong mat tak uh ciang Topa Jesu in pen a vangliatna khawng hong lak ding in ah mate, tua hong matna pan un ah kihemkhia ding, mang ziau ding ahih kei leh bangci dia, vantung mi teng pai dingin a kimah a man teng khempeuh va vat mai ding, va vat tuk mang ding. Ka Topa Jesu pen tuate maimah i mat zawh loh ding hi cih upna muang lua mahmah ahih manin ah tua tungtawn panin ah a sum deih luatna tawh Topa Jesu a va zuak kha hi, ci-in ah na na gen hi. Topa Jesu a muang lo hi lo, a um lo zong hi lo, a it lo zong hi lo. Ahi hang va zuak petmah. A va zuak tak ciang a ummawhna bang lo. I Topa Jesu pen hong kiman petmah. Sikhau teng kikhih, hong kisut tuan lo. Cilphihna, pangbetna, linglukhu khukna teng thuak. Amah lengmang kihonkhia nawn lo ta. Tua bangah a om tak ciang Judah siaka zo pen kisik mahmah hi ve. Kisik mahmah in ah pai in ah siampi liante kiangah, mawhna nei lo mipa ka zuak kha hi, ci-in ah va pai in ah a sumte va pia kik hi. A sumte va pia kik cih tak ciangin ah, vo na sum uh hong la kik un la, ka Topa Jesu hong khah kik un ci-a a va ngen kik hi kha ngel ding hi. Ahi zongin ah siampi liante in ah, ko tawh bang kisai nawn hiam, ci-in ah na na sang lo hi. A san loh a cih nading a theih loh tak ciangin ah pai in ah a sumte pua in ah biakinn sungah a sum teng pai hi. Sum duh mahmah pa in ah a lamet banga hong tangtun loh tak ciangin ah Topa Jesu a it lo a ngai lo hi lo napi in, Topa Jesu a it a ngaihna teng, a muanna teng a va zat khialhna thu a kitel tak ciang, tua a sumten man nei nawn lo inah biakinn sungah hong pai inah, tai vingveng inah amah le amah va kithat hi, va gui awk lum hi. Tua hileh Judas Iskariot pen kisik ahi a kisik lo? Kisik mahmah mate, kisik lua. Ahi hang bangci, a mawhna thum lo, a kisik hang Pasian kiang zuan kik lo. I mawhna, a mawhna lian mahmah ahi hang Pasian kiang zuan kik le Pasian maisak dinga um i hia, um lo i hia le guai? Um mate, Pasian in maisak ding ahi ve. Ahi hangin a Pasian kiang zuan kik lo a, ka mawhna lian lua kisa zong hi mai ding, a mawhna lian lua kisa a va gui awk lum, amah le amah bang va kithah lawh liang. A zenzen Pasian kiang va zuan kik hen lai le Pasian in a mawhna maisak kha ding hi. Dena i gen Lai Siangthote a mate, kiniamkhiat taka bangci, Pasian kiang va zuan kik ding pen Pasian in hong sam den ahi ve. Lungsim takpi tawh a zuan mite Pasian in kong honsa in om den. I lungsim kongkhak a om, a kikilh, a kihihcip bekbakte Pasian, Topa Jesu thu, Pasian thu a lut thei lo lungsimte zong Pasian in, Topa Jesu in kongkhak hong kiukiu lai mate. Mangmuhna a lian 3 a neu 20-na, na lungsim kongkhak gei-ah dingin kong ka kiu hi. Kong hong honte bangci, kiangah lutin nitakin ka ne khawm ding hi ci. Tuni inah i mawhna khialhna bangzah tan i nei phial zongin ah Pasian in pen eite lungsimte, eite tawh kikhawl nuamin, i mawhnate i kisik ding hong ngak inah i lungsim kongkhakte ah ding den hi. Judas Iskariot zong pen a mawhna pan kisik mahmah hi napi in, a mawhnate va thum hen la hileh Pasian maisak ding hi. Lai Siangtho a dangte en pak lehang, David khawng bang pen a mawhna liat cih taka lian ahi ve. Setapak hum sela tawmcik gen hang inah, a mawhna liat cih taka lian. Bangzah tan lian hiam cih leh, kamsang Nathan inah pen a mawhna tawh David mawhna va gen ahi ve. Gentehna khat tawh va gen ahi ve. Tua mi khat in tua ci, tua ci inah ci a va gen kei ciangah pen lawmpa in, ka lai tua bang mi ka gam sungah om hiam? A nungta dingin kilawm lo hi. Thah ding hi, na ci giap ahi ve. Tua cih ciang bang ci, kamsang Nathan in, tua ka gen mipa pen nangmah na hi hi. Na nasempa Uriah i zi na sut a, a sut bek tham lo inah tua na nasempa Uriah na that hi, ci-a a gen tak ciangah bang ci, a mawhna bangzah tan lian hiam cih leh, amah a gen ahih lam kithei lo dinmunah a om laitakinah thah ding hi cih dongah amah le ama mawhna pen lian a kisa mipa ahi ve. Ahi zong, tua bangah a mawhna hong kithei a hong kisik tak ciang Pasian in maisak hi. Pasal khat tawh a mawh Mary, a mawh laitak nangawnah a kimu Mary pen bang ci, suang tawh den lup dinga mi in a um cih zihziah laitaka Topa Jesu in a hotkhiat Mary pen bang na ci hiam cih leh, a mawhna pan kisik hi. A kisik ciang bang ci, Topa Jesu in na maisak veve mate. Numei kizuakte nangawn na maisak ei. Mi zi sut a mi a thatte nangawn na maisak ei. Tua ahih maninah mawhna pen kisikin va thum lehang i biak Pasian hong maisak hi. Ahi zongin i thugen ban zom to lai lehang, mawhna kisikin mai, kisikin thum peuh lehang mawhna mai hi, hi mah hi. Ahi hang mawhna in thaman nei hi. Mawhna in thaman nei hi. Dena i gen David, Bathsheba, Uriah zi Bathsheba luppih, Uriah that. Tua a mawhna kisik a kisik lo, kisik mahmah. Pasian in zong maisak hi ci-in Lai Siangtho munah zong, Lai Siangtho ah zong na na gen. Samuel nihna a lian 12 sungah na sim leu cin om ding hi. Pasian in maisak hi. Ahi hang tua a mawhna i gah na at kha veve hi ei guai. David in bangci bangin at hiam cih leh, tua Bathsheba tawh a neih tano pen Pasian in thahsak mawk hi. Deihtakin a thu ngen, antangin a thu ngen, ni tampi thu ngen hi mah taleh, Pasian in na sang tuan lo, a mawhna thaman na pia veve hi. Tua bek tham lo, a nisim nuntakna a innkuan sungah buainate tawh hong kidim. A tapa mahmah Absalom i langpanna thuak in ah, khitui naptui tawh a tapa i langpanna, a tapa launa tawh inn panin ah khitui naptui tawh galtai in ah na tai ngelhngelh ngei hi. A mawhna thaman a thuak mah na na hi hi. Tua hileh a dangte e leh i upna pupi pawlkhat en, en lehang, Abraham bang e, Pasian a lu a uplahna hangin a bangci, deihtaka upna tawh zehna khong na thuak kik mate. A tapa mualtung a piak, Sinai mualtung, bang mualtung ahi a, Moriah mualtungah, Moriah mualtungah deihtaka ze-etna na thuak hi. No dih na kingaihsun leucin, na sung vua piang na tapa pen thah dingin ah biakpiakna dingin ah hong kisawl hileh, na lungsim puak bangzahtan a gik ding hiam? Pasian i kamciam a uplahna hangin ah deihtakin ah lungsim gim mahmahna tawh a upna na kize-et kik hi. Tua hi a dang en lai lehang e, Jacob zong e, khemna tawh a na gamtang mi khat hi e. A pa pat, a pate khiukheu, mitkhua mu nawn lo a pa na khem ahi ve. Tua a khemna i gah bang tampi tak na at mawk hi e. A khemna gah en pak lehang, a pu Laban in na na khem kik pah maw, kum 10 le kum 7 tak khemna na thuak. Tua bek tham lo, a khempa, a sanggampa Esau tawh kimu dinga a om tak ciang, a lunggimna bangzahtan lian cih pen Lai Siangtho sim lehang, lungnak gim mahmah ding, zan thapa ihmu thei lo lianga thu ngena a kikoko mi pa hi ve. Tua zong pen bangci hi ciat lehang, a mawhna i thaman a at ahi ve. Tua hileh tua i gente, Pasian in a mawhnate uh maisak lo maw? Maisak mah. I upna pupite hi mate. Pasian in a mawhnate uh maisak hi. Ahi zongin ah a mawhna thamante uh na na at kha hi. Akhan en pak ni ei, Akhan. Joshua a lian 7 sungah na sim leucin om inteh. Akhan in pen bangci, Jericho khua a lak tak uh ciangin ah, kuaman ngun le khamte bang van manpha la vet lo ding ci-a thupiak om hi napi in, a deih hon khat va la kha hi ve. Va la in ah a puanbuk nuai-ah va sel. A selna hangin ah bangci, a mawhna, a gamtat khialhna hangin ah sihna, suang tawh den lupna na thuak hi. Tua sangah a nasia zaw khat in bang om to lai hiam cih leh, amah i mawhna bek hi lo, amah i mawhna in ah amah bek thuaksak lo, a innkuan sung, a innkuanpih teng khempeuh zong thuak lo ei guai. Tua khit ciang a innkuanpih bek hi lo, a neihsa teng khempeuh, ganhingte nangawn bangmah thei lo, ganhingte nangawn in thuak lawh to lai ei. Mawhna i cih pen kihuai, lauhuai mahmah mate. I Topa dena i cih dana i mawhnate va thum in ah hi mah leng, hi lehang hong kimaisak mah hi. Ahi zongin mawhna thaman pen ki-at kha hi ei guai. Tua hi manin ah mawhna bawl ding pen haksat baih ngaihsut kei ni. Den ciangin ah, khat veivei ciangin ah mawhna tua gamta pakin ah tawmvei khit ciang kisik kik mai leng. Tawmvei khit ciang, tua khit ciang kisik kikin thu ngen kik peuh leng Pasian in hong maisak ding hi ci lel hi lo hiam? Cih khawng tawh mawhna pen hih pak ding khawng pen haksa kisa lo thei hi. Ahi hang tua na gamtat khialhna, na mawhna in gah pen thuak veve ding hi teh. Tuni in ah na nisim nuntaknate zong mapai lo, daupai lo na kisak hun om kha thei zel hiam? Tuate zong kingaihsun kikkik lehang na mawhna thaman zong hi kha thei ngel ding hi. Tua hi manin ah i mawhnate, mawhna bawl ding pen baih ngaihsut kei ni. A gah at kik kha ding hi hang. I mawhna thaman pen ei bekin at hi lehang zong phadawm lai ei guai. Dena i gen David i mawhna kuan na thuak a le, a tano in sihlawh dihdih zenzen lai zang e. David thu tawm en kik lai pak lehang, Samuel nihna lian 24 sungah na sim leucin, kiliatsakna pian khat tawh kumpi gam kiptaka a phuh khit tak ciangin ah hat kisakna, galvan hau kisakna lungsim khat tawh, a mite muanna lungsim khat tawh bang na ci hiam cih leh a mite na simsak ai ve. A galkap mangpa Joab tungah ka mite va sim dih in, bangzah pha hiam ci-in ah va simsak hi. A sim pen Pasian in na awi lo hi. Kha kua sung bang Israel gam khempeuh, Judah gam khempeuh kimvel in ah galkap namsau tawi thei ding pen 8000 bang pha hi ci va sim kei. Kha kua sung bang va kimvel liang vua a va sim uh ahi ve. Ahi hang Pasian na na lungkim dek lo. Tua David i khensat khiatna khat tawh bang na ci, Pasian in dan na pia mawk ei. Pasian in dan na pia. Ni thum sungin ah Israel mite sungah pul natna na tungsak in ah mihing 70,000 in sihna na thuak lawh mawk hi. David i gamtat khialhna, khensat khialhna neu khat tawh mihing 70,000 in sihna thuak lawh. Akhan i khialhna tawh a innkuan teng khempeuh banah a neihsa ganhing nangawnin na thuak lawh. David i khialhna tawh a tanoten sihna thuak lawh mate. Tua ahih leh hih lai munah om u le nau sanggamte, nang i khialhna, nang i mawhna hangin ah, nang i kicin lohna, nang i Pasian tawh na kigamlatna, nang i bangci dan na lungsim hoih lohna, na lungsim kawina, gul banga ngian bulomtang tawh lungsimte na neihna hangin na innkuan sung a kilem kei kha hiam? Na zi na taten a thuak lawh kha hiam? Na zi na taten a lunggim lawh kha hiam? Na u na nauten a lunggim lawh kha hiam? I pawlpi sungah nang mimal khat i gitlohna, mimal khat i lungsim hoih lohna hangin pawlpi cidam loh lawh khawngin i om kha hiam? Nang i mawhna nang bekin na thuak hun zong om mah dinga, nang mawhna pen na kim na pamten zong na thuak lawh kha thei hi ei guai. Tua ahih manin ah hih lai munah a tu u le nau sanggamte, nang hangin na innkuan in cidam loh lawh kha hiam? Nang hangin pawlpi sung a cidam lawh kei kha hiam? Nang hangin na khuasung a cidam lawh kei kha hiam? Kisiatna a piang kha hiam? Nang hangin minam sung a kitok, a kibuai lawh gawp kha hiam? Nang i lungsim mawhna lungsim tawh gitlohna lungsimte hangin ah mi bangzah in a thuak lawh kha hiam? Tuni in ah hih lai munah a tu mimal kim khat ciat i mawhna thaman tuak kha hamtang ding hanga, tua mawhna thaman i tuah tak ciangin ah midangte zong kisukha thei hi. Tua ahih manin mawhna bawl ding pen baih ngaihsut kei ni. Nang mawhna hangin ah, mawhna thaman, nang mawhna bawl a mi tampi takin thuak lawh, a thuak lawhte ah i pha loh nading i biak Pasian mimal kim khat ciat thupha hong pia hen. Hih lai munah a tu mimal kim khat ciat, nang hangin ah na innkuan sung kilemnate hi zaw henla, a kikhensakte hi kei ta henla, nang i lungsim hoih lohna hangin ah pawlpi sung a kikhensakte hi loin a kigawm tuahsak theite hi zaw ta in ah, nang i gitloh, hoih lohna, na mawhna lungsim hangin ah khuasung, pawlpi sung, gam sung, ei, minam sung, leitung bup na kim na pam ah mate, a kikhensakte hi lo zaw in ah, hamsiatna a tungsakte hi lo zaw in ah, maizumna a tungsakte hi lo zaw in ah, thupha tungsak a, Pasian i hoihna, Pasian i itnate a khangkhiasak, ki-it kilemnate a tun thei mimal kim khat ciat ahi dingin i biak Pasian thupha hong piasuk kim ciat ta hen. Tuni in ah i thugen en kik pak lehang, mawhna siathuai mahmah. Ahi zongin mawhna kibawl kha thei zel, mawhna kipuk kha thei zel, kipuk kha thei zel hi mah taleh i mawhna panin ah kisik kikin Pasian kiang va pulak lehang i biak Pasian in i mawhnate hong maisak ding, hong maisak hamtang ding, va zuan kik hamtang ni. Ahi zongin hong maisak ta ci-in ah mawhna bawl ding pen baih ngaihsut kei ni. I mawhna thaman kisang veve hi. Tua bek tham lo-in ah, den a i gen teng mate, ei hangin ah i kim i pam, i innkuan, i bangkua sung, i u i nau, i beh i phung sung, i biakinn, i pawlpi sung, i khua sung, i minam sung buaina a tun, lungkhamna, sinkhamna, kikhenkhamna a tun mi i hih loh nadingin ah mimal kim khat ciat i biak Pasian thupha teng pia suk kim ciat ta hen. Tu ka hun tua zah ci ni, lungdam. Zak nop e mete guai, thuhoih thumanpha i zat theih pah ding ahi Topa kammal tawh thapiakna hong nei ahi Sia Khai Khai tungah lungdam mahmah hang. Lai Siangtho simna tungtawn mah bangin ah mete, i vawh nam khaici mah a ki-at ding ahih ciangin ah, tuni in ah mete, ken bang khaici vawh a, ka at ciangin ah ken bang khaici at ding ka hiam cih kingaihsun kawm i mah mimal kim khat ciat ki-apna nei dingin ah i biak Pasian in ah thupha teng pia suk hen la, lungdam mahmah hang. Amah zong mailam ah Topa in ah ama gam le lei a dingin ah hong zatsak semsem ta hen. In ah tuni sun a mete, Topa a ding i piak sumpite themkhat pulakna hong nei ning. Sabbath School sumpi pen 312 kingah in ah, Divine Service pen 422 kingah in ah, sawm a piak Topa dingah i piak sumpite ahi zongin ah, sawm a khatte ahi zongin ah, mailam ah tampipi a pia zo semsem ding le i biak Pasian in ah sepna bawlnate ah thuphate hong pia suk hen la mete. Piaknopna lungsim takpi tawh i piak mah bangin ah mailam ah mabante zom in ah, bangci dih a, i piaknate i mangngilh, i piak nadingte i mangngilh het loh ding maw? Tua zong kitheisak phapha hang. Tua ciangin ah, mai hun sehna tawh hong zomto ning in ah, mai hun gelna pen Topa in ah, Sabbath thak teng muhsak a hih leh panmun nei dingte hun uh chairman hong sepsak dingin ah Pa Cin Khua Mang hi ding a, lamakai pen Pa Mung Man hong sepsak ding a, sumpi hanthotna pen Pa Kap Sian Khai, Topa kammal tawh kha anvakna hong nei dingin ah, Sia Cing Suan Sang cih danin ah, i hunte tua dan tengin ah seh hangin ah, mimal kim khat ciat hong kisehna tungtawnin ah mete, a zang kim thei ciat dingin ah cidamna ludamna i biak Pasian in ah thupha teng pia suk ta hen. Tua ciangin ah, lungdam kohna themkhat. Tunipi mete, hih a maite i et ciangin ah, pak hoih silsial tawh biakinnte hong zepsak ahi zongin ah, tutnate hong guahsak ahi zongin ah mete, la sungah om mah bangin ah mete khat veivei i thanem ciangin ah, pak huanna pakte en leng pakte tungtawnin ah mete a hoihna tawh tha la kik zel a cih mah bangin ah, i lungsim i nosuah nading ah mete pak hoih tuamtuam tawh hong zepsak ahi, Siamah Zo Ngek le a pawlte ahi zongin ah lungdam mahmah hang. Biakinn ah i hih theih bang mete, i kipiaknate i biak Pasian in ah mailam ah a gahte hong musak ding a mete hong guak suaksak lo ding hi cih zong, a thakin ah hih teng panin ah tha kipia nuam phapha hang. Tu-in ah i hunte tawpna lam tawh zomto ni in ah, tawpna la hong makaihsak dingin ah Pa Mung hi ding a, tawpna thu hong ngetsak dingin ah hun neipa mete Sia Khai Khai mah man thupha piakna tawh tuni sun hunte, a hial bawl hi ni. Hih leitung mawhna khuamial bangin zing hi cih Topa min phatna i deihna min nei khawm hi ni. Hih leitung mawhna khuamial bangin zing hi. Leitung khuavakna Jesu hi. Sun a nitang bang Khuamial sungah om mawhna a mittawte, leitung khuavakna Jesu hi. Thu hong piakna ngiat mu ding hi hong sap leng, leitung khuavakna Jesu hi. No a dingin khuavak a tang hi, khuamial sung pan hong pai in ci hi. Mittawte in tu tuak mu zo hi, leitung khuavakna Jesu hi. Vantung khua ah nitang deihna om lo hi. A tang ding Topa Jesu hi. Vantung kham gam sungah a siangtho khuapi, a vantanna ding Jesu hi. No a dingin khuavak a tang hi, khuamial sung pan hong pai in ci hi. Mittawte in tun khua mu zo hi, leitung khuavakna Jesu hi. Thungetna nei ni. Topa, lungdam mahmah ung. Ka hunte uh man thei in ah, hih ciang nong tunpihnate hang lungdam ung. Hih hun sungah a kigenkhia thute, a kisakhia late Topa, hih lai munah a za a ngai mimal kim khat ciat in nuntaknate ah phattuamna khat beek a pia thei dingin ah, nangmah in na Kha Siangtho sathau hong nilhsak ngiat inla, a mawkna a suah het loh nadingin na Kha Siangtho sathau nong nilhsak nading utin hong ngen ung. A beisa hun khempeuh nong gualzawhpihsate zong lungdam in, hong pai lai ding hunte zong nong gualzawhpih lai ding deihnate ngen kawmin hun khempeuh hong ap ung Topa ka Pasian. Amen. Amen.